Hoş geldiniz Ali Bey. Hoş bulduk Mehmet Bey. Öncelikle teşekkür ediyorum bu teklifi kabul ettiğiniz için. Ben teşekkür ederim hem beni davet ettiğiniz için hem de tebrik ederim. Böyle güzel bir vizyonla yeni bir şirket, dünyada turizm sağlığında yeni bir anlayışla böyle bir hizmete başladığınız için size tebrik ederim. Ben de teşekkür ediyorum desteğiniz için, her zaman yanımızda olduğunuz için. Bugünkü konumuz psikiyatri. 10 Ekim Dünya Akıl Sağlığı Günü. O yüzden bu konuyu, psikiyatriyi, ruh sağlığını konuşmak istedim sizinle. Ne düşünüyorsunuz ruh sağlığı deyince ne geliyor aklımıza? Evet. Şimdi Dünya Ruh Sağlığı Günü 1992 yılından beri düzenli olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından kutlanan bir gün. Ve özellikle de son 10 yıl, 15 yıl içinde psikiyatrik hastalıkların giderek artması ve yaygınlaşmasından dolayı ruh sağlığı hizmetleri ve ruh sağlığı alanındaki gelişmeler sağlık sektöründe ön plana çıkmaya başladı. Özellikle de bu son Covid-19 pandemisinden sonra ruh sağlığının önemi ve psikiyatrik hastalıkların yaşam kalitesini ne kadar bozduğu ve ciddi anlamda hem maddi hem manevi kayıplara yol açtığı bir kez daha kanıtlanmış oldu, göz önüne çıkmış oldu. Bundan dolayı ruh sağlığı son zamanlarda giderek önemi artan bir şekilde ön planda tutuluyor. Gerek dünyada gerekse de ülkemizde özellikle yapılan bilgilendirmeler, bu konudaki çalışmaların, bu konudaki eğitici çalışmaların ve toplumu bilinçlendirme çalışmalarının artmasından dolayı artık ruh sağlığı konusunda da o 20-30 sene, 40 sene önceki o ön yargılar kırılmaya başladı. Hı hı. İnsan hem beden hem de ruhtan yaratılmış bir varlık olduğu için ruh sağlığı da en az beden sağlığı kadar önemli bir durumdur. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı son raporlarda psikiyatrik hastalıklara bağlı olarak ortaya çıkan iş gücü kaybının önümüzdeki 20 yıl içinde ilk sıralara çıkacağına dair raporlar bulunmaktadır. O yüzden psikiyatrik hastalıklar ve psikiyatrik hastalıkların oluşturduğu sıkıntılar ve bunların tedavi yöntemleri günümüzde çok önem kazanmıştır. Covid-19 pandemisiyle birlikte bu psikiyatrik hastalıklara karşı önem daha da artmaktadır. Özellikle hem karantina döneminde hem de bu yasaklar döneminde insanların çok fazla dışarı çıkamaması ve birbiriyle temaslarının kısıtlanması, sosyal izolasyonun ciddi anlamda ön planda olması psikiyatrik hastalıkların ve en sık da depresyon ve panik atak gibi ya da anksiyete bozuklukları gibi diğer hastalıkların daha da yaygınlaşmasına, hatta var olan hastalıkların da giderek şiddetin artmasına yol açmıştır. Her ne kadar şu anda gerek aşılama gerekse pandeminin biraz kontrol altına alınmasıyla artık yavaş yavaş normal hayatımıza dönmeye başlasak da özellikle bu son 1 yıl, 1,5 yıl içinde olan yasakların oluşturduğu psikiyatrik sorunların önümüzdeki 1 yıl içinde giderek artacağını biz beklemekteyiz maalesef. O yüzden psikiyatrik hastalıklar muhtemelen önümüzdeki 1-1,5 yıl içinde COVID'in yol açtığı tıbbi sebeplerle beraber ön planda olarak değerlendirilecek. Tabii Covid ile birlikte aynı zamanda psikiyatrik tedavilerle ilgili ve görüşmelerle ilgili bazı değişiklikler de olmaya başladı. Biliyorsunuz biz genellikle hastalarımızla yüz yüze görüşüyoruz ve uygun bir ortamda, uygun bir odada görüşme yapıyoruz ama gerek Covid'deki bu kısıtlamalardan, gerekse hastaların özel durumundan dolayı, gerek de hekimin fiziksel sağlığını yani enfeksiyon kapma riskini azaltmak sebebiyle bazı özel durumlarda görüntülü görüşme yapmaya başladık ve bazı hastalarımızı artık görüntülü görüşme yöntemiyle, her ne kadar yüz yüze görüşme kadar etkili olmasa da, takım kısıtlamaları olsa da son dönemlerde artık görüntülü görüşmeyle hem uzaktaki hastalarımızı daha kolay tedavilerini düzenleyebiliyoruz ve kontrol altına alabiliyoruz. Hem de ihtiyacı olan, karantinada olan ya da sosyal izolasyondan dolayı hastaneye ya da hekime başvuramayacak insanlara çok daha kolay bir ortamda en azından o anki akut sorunlarını çözmek için bir takım görüntülü görüşme yöntemleriyle kısaca koruyucu amaçlı bazı tedaviler başlayıp onların tedavilerini düzenleyebiliyoruz. Görüntülü görüşmede terapi de yapabiliyor muyuz uzun süreli? Mesela yurt dışından ben Healing Journey olarak bunu sormak istiyorum. Bizim sitemizde de görüntülü online görüşme hizmetlerimiz var. Bunu psikiyatri olarak düşündük. Diyetisyenlik olabilir. Tabii her branşta olmayabilir, bu efektif olmayabilir ama psikiyatride en azından bazı durumlarda faydalı olabileceğini düşünüyorsunuz yani. Evet, şimdi aslında bizim için tabii ki her zaman yüz yüze görüşme en değerli görüşme yöntemidir. Ancak içinde bulunduğumuz, dünyanın bulunduğu bu dönemde yani Covid-19 pandemisinden dolayı artık görüntülü görüşmelerle de kısa destekleyici psikoterapiler de kısa terapiler yapabilmekteyiz.
Tabii ki bunun belli bir süre sonra mutlaka hani yüz yüze görüşme şekline döndürülmesi gerekiyor. Ama en azından şu andaki dönemde, geçici dönemde akut şikayetlerin giderilmesi ve akut durumların çözülmesi açısından yüz yüze görüşmeyle yerine görüntülü görüşmeyle kısa terapiler de yapabilmekteyiz. Benim yine aklıma takılan Covid-19 pandemisinden sonra belirgin şekilde arttı mı bu rahatsızlıklar? Panik atak, depresyon, hani gelen hasta sayısından mı bunu düşünüyorsunuz yoksa? Evet, şimdi şöyle, tabii ki yasaklarla beraber hasta sayımızda belirgin bir düşüş oldu ilk başlangıçta. İlk 3 ay, 6 ay içinde ciddi bir hasta sayımızda azalma oldu. Gerek karantina döneminden dolayı gerekse yasaklardan dolayı. Ancak yasaklar gevşetilmesiyle birlikte ve karantina sürelerinin birazcık kısaltılmasıyla birlikte polikliniğimize başvuru sayıları artmaya başladı. Özellikle bu en son yasakların kalkmasından sonra, yani Mayıs-Haziran dönemindeki gevşemeden sonra, yasakların azalmasından sonra ciddi bir poliklinik başvurusunda ve görüntülü görüşme başvurusunda artış olmaya başladı. Bunlar tabii ki bize hastalığın arttığını göstermekle birlikte aynı zamanda şöyle bir durum da olmaya başladı. Kontrol altında tuttuğumuz ya da uzun süredir takibini yaptığımız hastalarımızın da yeni bir atak geçirme sayılarında artış olmaya başladı. Yani nüksler artmaya başladı ve tedavilerde bozulmalar başladı. Yani aldıkları tedaviye rağmen, düzenli tedavi almalarına rağmen durumlarında, psikiyatrik durumlarında bir kötüleşme söz konusu olmaya başladı. Bu gibi toplam genel değerlendirme yaparsak, bunlarla beraber birleştirdiğimizde psikiyatrik olarak hani hastalıkların arttığını söyleyebiliriz. Covid-19 pandemisi başladığından beri bu saydığımız rahatsızlıklar en sık hangi hasta grubunda, hangi yaş grubunda görülüyor? Özellikle 20-40 yaş grubunda daha sık görülüyor ve özellikle de ev hanımlarında daha fazla görmeye başlandı. Çünkü yasakların azalmasıyla birlikte çalışan insanlar iş hayatlarına, yani kısmen de olsa sosyal hayatlarına bir şekilde geri dönmeye başladılar. Ama ev hanımları ve evde yaşayan insanlar ya da kronik hastalıklarından dolayı evde bulunması gereken insanlar ve yine 55-60 yaş üstü kişiyle ya da yalnız yaşayan, yani artık çocuklarını evden göndermiş ve yalnız yaşamak zorunda kalan insanlarda maalesef psikiyatrik hastalıklar daha sık görülüyor. Bunları tabii ki biz tedavilerini düzenlerken sadece medikal tedavi olarak değerlendirmiyoruz. Medikal tedavinin yanında mutlaka sosyalleşmelerini destekleyecek şekilde, aile ilişkilerini birazcık daha kuvvetlendirecek şekilde ve daha sık aile görüşmeleri yapmalarını sağlayacak şekilde öneriyoruz. Tabii ki maske, mesafe ve işte bir takım koruma yöntemleriyle birlikte öneriyoruz. Çünkü özellikle 50 yaş grubu hastaların mutlaka yanında bir tıbbi hastalıkları, yani tansiyon gibi, şeker gibi kronik hastalıklar olduğu için onların kendilerini korumaya alarak sosyalleşmelerini, en azından haftada birkaç kez dışarı çıkıp belli bir süre maskeyle de olsa, eğer uygun ortam varsa maskesiz bir şekilde düzenli yürüyüş yapmalarını ve aile üyeleriyle, riski olmayan aile üyeleriyle, yani çok sık insanla görüşmek zorunda olmayan aile üyeleriyle en azından haftada birkaç kez görüşmelerini, eğer bunları yapamıyorlarsa yine teknolojiden faydalanarak, sosyal medyayı da kullanarak görüntülü görüşme yöntemleriyle en azından bu aile özlemlerini, aile birlikteliklerini desteklemeye ya da görüşmeleri yapmalarını öneriyoruz. Covid-19 pandemisiyle ilgili konuşmak istiyorum yeniden. Bu süreçte beni de arayan çok arkadaşım oldu doktor olunca. Panik atak geçiriyorum. Ne yapabilirim diye. Panik atak nedir? Panik bozukluk nedir? Kısaca bununla ilgili de konuşabilir miyiz? Tabii. Şimdi panik atak kelimesi maalesef son birkaç yıldır çok popüler oldu, çok moda oldu. Moda kelimelerden bir tanesi. Böyle her ufak bir çarpıntısı olan, nefes darlığı olan kendisinin panik atak hastası olduğunu iddia ediyor ama bunlar biraz farklı şeyler. Şimdi panik atak dediğimiz şey aniden ortaya çıkan nefes darlığı, çarpıntı, uyuşma, karıncalanma gibi çok yoğun fiziksel belirtilerle ortaya çıkan, genellikle birkaç saniye ile maksimum 20-30 dakika süren bir ataktır. Bu atağı herhangi birisi hayatı boyunca herhangi bir kez geçirebilir. Bu hemen onun panik bozukluk hastası olduğu anlamına gelmez. Panik bozukluk dediğimiz durum ise bu atakları sık sık geçiren kişilere koyduğumuz tanıdır. Dolayısıyla hatta şimdi aklıma geldi, nörolojide şöyle bir kural vardır.
herkesin bir kez SARA nöbeti yani epilepsi nöbeti geçirme hakkı vardır derler. O yüzden ilk SARA nöbetinde hemen tanı koymazlar, hastayı izlerler. Aslında bizim panik atakta da biraz böyle. Hani herkesin bir kez böyle buna benzer bir şey geçirme hakkı vardır ama bu eğer sıklaşıyorsa, belli bir sayının üstüne çıkarsa ve kişinin sosyal faaliyetlerini ve günlük hayatını etkileyecek kıvama gelirse o zaman biz buna panik bozukluk diyoruz. Aslında panik bozukluk ciddi bir hastalıktır. Yaşam kalitesini çok ciddi anlamda etkileyen bir hastalıktır ve psikiyatrik hastalıklarda depresyondan sonra ikinci sıklıkla gördüğümüz hastalıklardan bir tanesidir. Covid-19 pandemisinde özellikle panik bozukluk ve panik atak geçiren hastalarımızda da ciddi bir artış oldu. Özellikle yine bu karantina döneminde, hele bir de böyle hastane şartlarında ya da yoğun bakımdaki izolasyon mecburiyetinden dolayı ciddi anlamda bu hastalarımızda atakların sayısında ve şiddetinde artmalar oldu. Biz bu hastalarımıza genellikle tabii ki bu hastalığın tedavisinde öncelikle bu bir tıbbi durum olduğu için yani kimyasal bir durum olduğu için biz bu hastalarımızın tedavilerini tabii ki yeniden medikal olarak düzenledik. Çünkü bu hastalıkta mutlaka panik bozukluk tedavisinde medikal bir tedavi kullanmak gerekiyor ve bunu düzenli kullanmak gerekiyor. Ancak bununla birlikte her ne kadar sosyal izolasyon ve yasaklar olsa da kısıtlı olmakla birlikte en azından haftanın 3-4 gününde 20-25 dakika ya da en az 30 dakika olacak şekilde hastalarımıza oturdukları evin birazcık dışına çıkıp oturdukları mahallede birazcık böyle bir dolaşmalarını önerdik. Nefes egzersizi bu konuda çok önemli. Onları mutlaka hastalarımıza anlatmaya çalıştık. Nefes egzersizi de çünkü panik atak sırasındaki bu ani adrenalin salgısıyla ortaya çıkan titreme, çarpıntı, korku, endişe halini çok ciddi anlamda ve çok kısa sürede kontrol altına alabiliyoruz. Bunları öğretmeye çalıştık, bunları yaptık. Panik atak o yüzden yaşam kalitesini etkileyen bir hastalık olduğu için tedavisinde de hem medikal tedavi hem de davranışçı tedavilerle aslında hastalığı hem kontrol altına alabiliriz hem de hastalarımızın yaşam kalitesini arttırıp daha az ve daha hafif seviyede atak geçirmesini sağlayabiliriz. Evet. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ali Hocam çok teşekkür ederim. Beni de gerçekten çok bilgilendirdiniz, aydınlattınız. Umarım dinleyenler de öyle düşünmüştür. Ama panik atak, depresyon tabii bu kadar kısa sürede konuşulacak, tartışılacak hastalıklar değil. Onlar için de bir program planlayalım isterseniz. Tabii çok sevinirim. Ben de çok sevinirim. Ben son olarak az önce bahsetmiştiniz online görüşmeden. Onunla ilgili biz Healing Journey olarak da sağlık turizminde bu eksikliği hissettik. Biz Almanya'dan, Hollanda'dan psikiyatri için arayan birçok hastamız oldu. Birkaçını getirdik biliyorsunuz, tedavi ettiniz. Ama online görüşme isteyenler de olduğu için web sitemize online konsültasyon kısmını ekledik. Hastalar randevu alıp sizle görüşebilecekler. Almanya'da, Hollanda'da ya da Avrupa'nın birçok ülkesinde yaşayan Türk vatandaşlarımız için online konsültasyon neden gerekli? İlle bir Türk doktorla mı görüşmesi gerekiyor? Orada psikiyatri uzmanı var, ona gidiyor ama neden böyle bir ihtiyaç, böyle bir istek var hastalarımızdan? Şimdi psikiyatri branşı diğer branşlardan biraz daha farklı. Özel bir branş olmasından dolayı hastalarımız genellikle kendisini anlayabilecek, kendisini dinleyebilecek bir hekime danışmak istiyor. O yüzden de genellikle kendi kültüründen, kendi ırkından ya da kendi örf adetlerine yakın bir hekime başvurmak istiyor. Özellikle Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarımız ve gurbetçilerimizin benim de burada takip ettiğim çok hastam var. En çok duyduğum şikayetleri Alman doktorun ya da işte Hollandalı meslektaşlarımızın kendilerini tam olarak anlayamadıkları, bazı şeyleri kendilerine tam olarak anlatamadıkları ve iletişim konusunda bir takım sıkıntılar yaşadıklarından bahsediyorlardı. O yüzden bir psikiyatri hastasının kendisini anlayabilecek bir hekimle görüşmesi, özellikle kültürel anlamda, eğitim anlamında ya da yaşadığı çevreyle ilgili olarak, çünkü psikiyatrik olarak bazı hastalıklar çevreyle de alakalı, kültürle de alakalı bazı hastalıklarımız var. Bunu anlayabilmesi açısından hani tabii ki kendi popülasyonundan ya da kendi toplumundan olan birisiyle görüşmeyi istiyorlar. Bu konuda sizin hani Healing Journey olarak böyle bir projenizin olması da benim adıma çok sevindirici oldu. Çünkü oradan çok talep vardı yabancı hastaların, özellikle yabancı ülkelerdeki yaşayan Türk vatandaşlarımızdan. Onlarla böyle bir online görüşme ve online konsültasyon hizmeti veriyor olmak da benim adıma çok gurur verici bir durum. Ali Hocam, tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bize bugün vakit ayırdınız, bilgilendirdiniz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı? Umarım bizi izleyenlere yararlı bilgiler vermişizdir. Onlara tavsiyem beden sağlıklarını korudukları gibi ruh sağlıklarını da korumalarıdır. Teşekkür ederim. Healing Journey Doktor Sohbetlerinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.